Dumela, o dumedišwa ke nna Yogadi ka sebele. Ke rata go araba potšišo yeo e lego kgale ke e fegile mogwapa ya gore na yoga ke eng. Yoga ke mokgwa wa go itšhidulla go swana le mekgwa ye mengwe ye e lego gona. Phapano ke gore yona e šidulla mmele ka moka go thoma ka monwana wa leoto go fihlela ka mogopolo. Yoga e sale e thoma kgale mengwaga ye mentši ye nka se kgoneng go e bala ka menwana. Gomme gabjale e raretše le dilete e fihlile le ka mono Afrika Borwa, moo mang le mang a kgonang go e dira. Yoga e ka dirwa ke mang le mang go sa kgathale gore o monna goba o mosadi, o ngwana goba o motho yo mogolo, o wa tumelo efe goba o wa mmala ofe, ga e šita le bao ba lego mmeleng ba e diriša go itšhidulla. Yoga e na le mehola e mentši mo mmeleng, e fela gore motho a tla lemoge mehola yeo o swanetše go e dira kgafetša-kgafetša. Ye mengwe ya mehola ya yoga ke e latelago: e fodiša mogopolo, e šidulla mmele ka moka, e dira gore mananego a mmele a sepele ka mokgwa wa tshwanelo, gomme le go laola boima bja mmele go ba bonolo. E dira gore malwetši a laolege ka gore mašole a mmele a phela a dutše komana-madika a bapile. E šidulla le mešifa ka moka, ga e šita le mešifa ya dithagwaragwana yeo e leng gore ga go bonolo go e šidulla ka mekgwa ye mengwe ya go itšhidulla. Ge e le gore o rata go tseba kudu ka yoga, goreng o sa tle go keteka le rena letšatši la Yoga International Day ka Mokibelo wona o re lebileng go ona, ge kgwedi yona ye re leng mo go yona e swere matšatši a 22. Go tloga ka iri ya bošupa mesong go fihla ka iri ya 10, lefelo ke la Peter Mokaba Stadium ya kgale. Se fetwe, go anegelwa ke go tingwa. Namaste.